Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat hadir di rumahnya yang mulia ini, khususnya dapat melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, jangan pernah kita lupa ataupun jangan pernah kita abaikan serta lalai peringatan yang telah Allah banyak sebut di dalam Al-Quranul Karim. Di antaranya Allah mengatakan qalilan ma tashkurun, sedikit sekali di antara umatku, di antara hambaku ini yang bersyukur kepadaku, kata Allah. Bersyukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah. Nikmat yang paling besar sekali tuan-tuan, yang wajib kita syukuri, yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat pada hari ini, pada malam hari ini kita diberi taufik oleh Allah untuk dapat menunaikan salat. Demi Allah saya katakan tuan-tuan dirahmati Allah, bahwa nikmat iman, khususnya nikmat salat, kalau dibandingkan dengan nikmat dunia, tak ada apapun bandingannya. Jangankan salat fardu, salat sunnah fajar qabliyah sebelum subuh yang 2 rakaat yang kita lakukan tuh, kalau kita bandingkan dengan dunia dan isinya nih yang kita nampak megah dan hebat nih, sedikit pun tak ada bandingannya dengan 2 rakaat sunnah fajar tuh. Ini berdasarkan apa dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raka'ata al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Wahai umatku, kata Rasulullah, khususnya kamu yang terlalu mengagungkan dunia, memandang hebat sangat dunia, kata Rasulullah, 2 rakaat salat sunnah qabliyah sebelum subuh tu atau sunnah fajar yang engkau lakukan setiap pagi tu lebih baik, lebih bernilai, lebih berharga di sisi Allah berbanding dunia dan isinya sekali. 2 rakaat sunnah fajar. Bagaimana 2 rakaat ba'diyah rawatib, 2 rakaat qabliyah rawatib, 2 rakaat ad-duha dan rakaat-rakaat yang lainnya. Jadi saya nak mengajak kita di sini tuan-tuan dirahmati Allah, bukan hanya pada saat kita kenyang makan mengucapkan alhamdulillah, bukan hanya pada saat kita mendapatkan apa yang kita inginkan di dunia ini, rezeki, kesehatan, kita baru mengucapkan alhamdulillah. Tapi yang paling utama sekali ketika kita dapat melakukan ibadah, tak kira yang sunnah ataupun yang fardu,
maka di situ Allah nak tengok sejauh mana kita bersyukur dan berterima kasih terhadap Allah yang telah memberikan taufik kepada kita untuk melakukan amalan tersebut. Khususnya pada saat kita di dunia ini mampu melakukan amalan yang sunnah. Kenapa? Karena kata Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, ini merupakan kitab ilmu tasawuf. Perintah Allah ada dua. Ada yang hukumnya faraid, fardu. Ada hukumnya yang an-nawafil, sunnah. Faraid, fardu, seperti salat 5 waktu, ini kalau diistilahkan di dalam satu perniagaan, karasil mal, ianya baru modal sahaja tuan-tuan. Setiap orang yang berniaga pasti nakkan keuntungan, betul tuan-tuan? Sudah tentu mereka tak nak rugi, apatah lagi balik modal. Balik modal pun mereka tak mau, apatah lagi rugi. Rupanya yang fardu kita lakukan selama hari ini itu baru modal sahaja. Mana untungnya tuan-tuan? Kata Al-Imam Al-Ghazali, an-nawafil, amalan sunnah yang banyak kita lakukan, terutamanya salat sunnah. Ini merupakan keuntungan seorang hamba. Dan keikhlasan seorang hamba juga dapat dinilai daripada amalan sunnah yang banyak ia lakukan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, hari ini kita akan masih lagi meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan kaifa nakhsha' fis salat. Bagaimanakah caranya agar kita khusyuk di dalam salat. Dan pada pertemuan yang last kita bicarakan sudah tentang rukun al-qauliyah, yaitu al-Fatihah. Di antara rukun di dalam salat yang penting, yang perlu kita hayati, kita tadabburkan adalah pada saat kita membaca surah Al-Fatihah. Yang mana surah Al-Fatihah ini merupakan satu di antara surah yang sangat agung di sisi Allah. Dan ia merupakan ummul kitab. Dan terdapat di dalamnya 7 ayat. Yang mana ayat-ayat tersebut, khususnya huruf di setiap ayat ini tadi, terdapat 156 huruf. Ini kalau kita baca ma dengan mad, dengan alif. 156 huruf. Daripada awal sampai akhir tu yang sudah kita bincang. Secara kesimpulannya, surah Al-Fatihah yang kita baca di dalam salat, yang dituntut untuk kita menghayatinya, ingatkan diri kita. Awal surah Al-Fatihah itu merupakan rahmat Allah. Rahmat Allah dalam bentuk apa? Salah satunya taufik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kata Al-Imam Al-Ghazali, kalau nak mendapatkan taufik daripada Allah, yang pertama sekali yang perlu kita lakukan adalah bertaubat. Banyakkan bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ingatkan diri kita betapa banyaknya rahmat dan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengatakan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu nak kira nikmat yang aku beri, kata Allah, takkan mampu kamu menghitung nikmatku, kata Allah Subhanahu wa taala. Nikmat apa tuan-tuan? Yang paling utama sekali. Jangan kita hanya ingat nikmat dunia, tetapi yang paling utama sekali adalah nikmat ketika kita lahir, diciptakan oleh Allah di muka bumi ini dalam keadaan mampu menjadi hamba yang mentauhidkan Allah. Ini tidak ada apa-apa, maksudnya ini tidak dapat dibandingkan dengan nilai apapun di muka bumi ini. Karena ini asas utama keselamatan seorang hamba. Dan ingatkan diri kita rahmat Allah yang kita katakan tadi. Ketika Allah berikan taufik kepada kita untuk dapat melakukan amalan-amalan sunnah. Jadi jangan pernah abaikan. Walaupun ianya amalan sunnah tuan-tuan, jangan pandang remeh. Karena sunnah ini khususnya merupakan rahmat Allah. Kalau Allah tidak syariatkan amalan-amalan sunnah tuan-tuan, macam mana kita nak tampung kekurangan dan kesalahan atau cacat daripada ibadah yang kita lakukan? Contoh, salah satu amalan sunnah rawatib, ba'diyah dan qabliyah. Ini tujuan utamanya apa tuan-tuan dirahmati Allah?
untuk kita dapat menyempurnakan atau menampung kekurangan dan kesalahan daripada solat yang kita lakukan sepanjang hari itu. Karena pada hari kiamat yang kita tahu, Rasulullah mengatakan awal ma yuhasab bihi al-'abdu yaumil qiyamah as-salat. Salat merupakan amalan yang pertama sekali ditanya oleh Allah. Dan pada saat itu Allah akan tanya kepada malaikat, "Unzuru hal li'abdi min tatawwu'." Ketika mana Allah bertanya kepada malaikat? Ketika Allah mendapati amalan salat hamba ini tadi tidak lengkap, banyak kurangnya, tak khusyuk, maka Allah tidak langsung mengatakan ditolak amal ibadah salatnya, tapi dengan rahmat Allah, unzuru, wahai malaikatku, perhatikan, ada tak hambaku ini melakukan amalan sunnah seperti salat sunnah? Kalau ada, atimmu faraidahu binawafilihi aw kama qala. Dalam hadis al-qudsi Allah mengatakan kalau ada amalan sunnahnya, sempurnakan amalan fardunya dengan salat-salat sunnah yang ia lakukan. Dan juga ingin saya nak remind atau mengingatkan diri saya di sini terutamanya bahwa taklif, perintah Allah, larangan Allah ini sebenarnya selain daripada merupakan imtihan dan ujian daripada Allah, ianya merupakan rahmat Allah, tuan-tuan. Kita bersyukur kepada Allah dengan taklif dan syariat yang telah Allah tetapkan. Seperti syariat apa? Syariat puasa Ramadan. Ini dapat menghapuskan dosa-dosa kita sehinggalah Ramadan yang berikutnya. Syariat zakat fitrah. Saya mau tanya, apa kelebihan zakat fitrah, tuan-tuan? Salah satunya adalah untuk menampung kekurangan daripada puasa Ramadan yang sepanjang 1 bulan yang kita buat tuh. Tak ada siapa yang jamin, tuan-tuan, daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan dia betul-betul puasa. Puasa yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali, tingkatan yang paling tinggi adalah khas al-khawas. Karena puasa, ada 3 derajat manusia ketika berpuasa di bulan Ramadan khususnya. Ada derajatnya cuma puasa awam, ada derajatnya puasa al-khawas, ada derajat yang tinggi khas al-khawas. Dan saya minta maaf tak dapat saya ulas ya, sebab bendanya agak sedikit panjang. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, pada saat kita baca Al-Fatihah, selepas atau ketika membaca Al-Fatihah tadi, ingatkan awal surah Al-Fatihah itu adalah rahmat. Pertengahan daripada surah Al-Fatihah itu merupakan hidayah. Dan akhir daripada surah Al-Fatihah itu adalah nikmat. Faman tahaqqaqa, sesiapa yang dapat mewujudkan, sesiapa yang dapat memahami, menghayati dan mengamalkan makna Al-Fatihah ni tadi dengan ma'rifah dan ilmu pengetahuan, faqad faza min kamalihi bi awfar nasib, maka hamba tersebut beruntung dan berjaya mendapatkan kebaikan yang begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan jadilah ia seorang hamba yang level ibadah dia itu dikatakan ubudiyah khassah, yang darjatnya lebih tinggi daripada solat orang yang awam, orang yang tidak ada ilmu. Subhanallah. Kemudian Al-Imam Fakhrur Razi mengatakan bahawa terdapat di dalam syurga, yaitu pintu-pintu syurga yang disediakan oleh Allah itu ada 8. Yang pertama berbeza dengan pintu neraka, ada 7. Pintu syurga ada 8 disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang 8 ini maksudnya yang memang warid daripada nas. Tapi ada juga ulama mengkaji dan membahas bahawa ada lebih daripada itu pintu syurga. Walau bagaimanapun kita fokuskan yang 8 pintu syurga ni. Yang pertama, pintu syurga tu bab al-ma'rifah. Bagaimana kita nak buka? Ini maksudnya kita cerita pintu syurga ni, maksudnya amalan apa yang boleh menjadi kunci untuk kita dapat buka pintu tu, itu maksudnya, tuan-tuan. Karena ketika anda nak masuk ke satu tempat, rumah atau bangunan yang terkunci, tentu kita memerlukan, atau pintu yang tertutup, maka kita perlu kepada anak kunci, tuan-tuan.
Jadi yang kita sebut nih, apa yang disebut oleh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, nak kunci 8 pintu syurga itu maksudnya, yaitu melalui surah Al-Fatihah nih. Saya sudah jelaskan banyak kali kelebihan surah Al-Fatihah nih. Yang pertama, babul ma'rifah. Ada di dalam syurga itu namanya pintu syurga itu pintu ma'rifah. Dan pintu ma'rifah ini terbuka dengan apa? Dengan ta'awudz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim yang kita baca pada saat salat tuh khususnya. Jadi membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini adalah sunnah hayat dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Pada rakaat yang keberapa? Setiap rakaat. Kalau salatnya 3 rakaat maghrib, 3 kali nak baca Al-Fatihah itu, karena ada 3 kali Al-Fatihah rukun yang kita baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sunnahnya juga tuan-tuan, hendaklah kita berhenti sebentar. Ya, kita berhenti, jangan langsung sambung. Jadi ketika baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kadarnya berhenti tadi subhanallah. Baru baca bismillahirrahmanirrahim. Pada saat kita baca bismillahirrahmanirrahim, yang tu muttasil, bersambung. Kenapa a'udzubillahi minasyaitonir rajim tadi kita perlu berhenti sebentar? Karena a'udzubillahi minasyaitonir rajim bukan ayat daripada Al-Fatihah. Ia adalah zikir dan juga sunnah yang dituntut ke atas kita untuk kita amalkan. Jadi selepas takbiratul ihram, ada di situ berhenti sebentar. Selepas takbiratul ihram, ketika selepas membaca doa iftitah, kemudian selepas membaca waladdallin, juga disunnahkan kita berhenti sebentar, tarik nafas, kemudian baru baca amin, berhenti, baru baca ayat. Habis baca ayat, berhenti sebentar, baru kita rukuk. Bukan direct macam tu. Ini saya bicara dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Ini adab ya tuan-tuan. Kita bangga terutamanya menjadi pengikut ataupun orang yang mengambil ijtihad mazhab Syafi'i. Tapi banyak sekali sunnah-sunnah yang diajarkan dan ditetapkan oleh Imam Syafi'i kita abaikan. Kita tak buat. Terutamanya dalam bab yang kita berhenti sebentar tadi. Ya, berhenti sebentar ambil nafas. Subhanallah kadarnya. Tapi kita tak sebut subhanallah itu. Baik. Jadi pintu yang pertama namanya pintu ma'rifah. Daripada mana? Daripada a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Pahami kandungan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yang kedua, bab az-zikir. Bab az-zikir maknanya bab ataupun pintu syurga yang kedua namanya pintu az-zikir. Dari mana? Yaitu ketika Anda membaca bismillahirrahmanirrahim. Itu maksudnya. Ingatkan diri kita ketika membaca bismillahirrahmanirrahim, oh ini adalah bab az-zikir yang Allah sediakan bagi hambanya nanti di dalam syurga. Lalu melalui pintu, ada namanya pintu az-zikir. Ketiga, babus syukur. Ada namanya pintu syurga itu bab asy-syukur, pintu syukur. Ini ketika kita membaca alhamdulillahi rabbil alamin. Maknanya dengan izin Allah, Allah akan buka ataupun Allah akan mudahkan hamba itu nanti untuk masuk ke syurga melalui pintu yang namanya pintu syukur. Yang keempat, al-bab ataupun babur raja, bab harapan, keinginan, wishes, ya, keinginan hajat. Itu maksud ar-raja. Ini di mana kita baca ayatnya? Pada saat kita membaca Ar-Rahmanir Rahim. Kemudian yang kelima, pintu syurga tadi namanya babul khauf. Bab takut. Fear of Allah, tadi takwa, bab takut kepada Allah nih. Ini pada saat kita membaca Maliki Yaumiddin.
Ingatkan diri kita pada saat kita membaca Maliki Yaumiddin, tak ada lagi dah mak, ayah, anak, adik, beradik, keluarga, tak ada dah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi. Hari itu seluruh manusia makhluk akan masing-masing memikirkan dirinya sendiri, lari. Dia kenal, anda kenal ibu ayah anda, ibu ayah kita kenal kita, tapi tak mampu nak berbuat apapun. Anda nak merengek, nak minta tolong, apapun tak boleh pada saat itu, karena masing-masing takut kepada Allah. Hari itu, hari kiamat itu, pada saat kita dikumpulkan di padang mahsyar, Allahu Akbar. Karena hari itu semua akan didedahkan oleh Allah. Tak ada siapa yang boleh menipu, tak ada siapa yang boleh memanipulasi, ataupun tak ada siapa yang boleh mengelak pada saat itu. Yauma tashhadu arjulukum, au al-yauma akmal, kata Allah, pada hari itu nakhtimu ala afwahihim, mulut mereka akan dikunci, wa tashhadu, pada saat itu yang bersaksi semua anggota tubuh badannya bersaksi. Anda hari ini duduk di rumah Allah ni, bersaksi di hadapan Allah, nanti amalan anda duduk ni. Ya Allah, hamba ni pada hari sekian, pukul sekian, jam sekian, duduk di rumahmu ya Allah. Maknanya bukan tanpa pemberian tahu itu Allah tak tahu. Allah tahu segala-galanya. Tapi tujuan kita bagi tahu benda ni supaya kita faham, setiap amalan yang kita lakukan pasti nanti akan bersaksi di hadapan Allah. Termasuk juga Al-Quran yang kita baca, tuan-tuan rahmati Allah. Kemudian yang keenam, babul ikhlas. Bab al-ikhlas. Ini ketika mana kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami menyembah ya Allah, dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan ya Allah. Bab al-ikhlas, pintu ikhlas. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya ulang lagi. Tadi katanya setiap perintah Allah dan larangan Allah ini ujian. Ujian. Perintah Allah yang fardu, larangan Allah yang haram. Ini adalah ujian. Ujian apa tuan-tuan? Kenapa Allah nak uji kita melalui perintah dan larangan? Allah nak tahu, Allah nak tengok. Bukan nak tahu ni Allah tak tahu. Allah tahu. Ilmu Allah tidak didahului daripada jahil. Allah maha mengetahui segala-galanya. Tapi hikmahnya supaya kita sedar apa yang kita lakukan selama hari ini, supaya kita jangan lazy, malas, supaya kita excited melaksanakan ibadah kepada Allah, terutamanya yang fardu. Karena ini ujian. Tentulah ujian, tentu ada yang fail, ada yang berjaya tuan-tuan. Ada yang markanya tinggi, ada yang rendah. Dan Allah nak tengok terutamanya marka yang paling tinggi daripada amalan perintah dan juga larangan Allah tu, sejauh mana keikhlasan hamba tu. Ini yang diuji oleh Allah. Ikhlas tak kita melakukan ibadah tersebut? Pernah saya katakan kepada kita semua, kenapa anda tolong saudara anda? Kesian, karena sesama manusia. Belum ibadah tuan-tuan. Di mata Islam, betul perbuatan itu adalah baik, tapi sudahkah ia dikira ibadah? Belum. Sehingga anda lakukan perkara itu karena Allah. Ini syarat di antara syarat-syarat ibadah supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu ayah anda, tuan-tuan, kenapa hadir ke masjid ni menuntut ilmu? Karena Allah, karena perintah Allah dan Rasulullah. Demi Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, ni saya nak habak kat diri saya, kita semua, bersyukurlah banyak-banyak kepada Allah. Karena di antara hamba dan manusia yang ramai di muka bumi ini, anda di antara manusia yang dipilih oleh Allah untuk berada di majlis ilmu. Satu di antara rukun iman yang wajib kita yakini, beriman kepada hari akhirat. Dan di antara perkara yang pasti akan dilalui oleh hamba-hamba Allah ni nanti, nak menuju ke syurga, ada namanya titian yang bernama as-sirat. Ini wajib.
Dan mula-mula nanti yang akan meniti titian as-sirat ni siapa tuan-tuan? Nabi Muhammad dan juga umatnya kita ni. Di saat itu tuan-tuan, hanya Allah saja maha mengetahui. Rasulullah mensifatkan titian as-sirat ini adakku minasy'ari, lebih halus daripada rambut, wa ahaddu minas sayfi, lebih tajam daripada pedang, dan ia merupakan titian yang amat licin sekali. Mana yang jatuh? Tahu kita di mana letak titian as-sirat? Allah betul-betul dirikan titian as-sirat itu di bawah neraka Jahannam tu. Di bawah titian as-sirat itu neraka Jahannam. Subhanallah. Ini yang kita kena lalui. Lepas tak lepas ada yang merangkak, ada yang kena tarik, diputus-putuskan isi badan semuanya. Wa'iyadzubillah min dzalik. Hanya Allah saya maha mengetahui. Apa yang nak saya kaitkan dengan majlis ilmu tuan-tuan? Kata Rasulullah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sesiapa yang berada di dunia ini ketika hidup suka mencari, berada di majlis ilmu, ilmu yang bermanfaat tuan-tuan, ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah, apa balasannya? Sahhalallahu, Allah akan mudahkan baginya nanti untuk menuju, meniti, berjalan di atas jalan yang sukar sekali akan dilalui oleh manusia. Saya katakan satu di antara sifat titian as-sirat ni, gelapnya hanya Allah sahaja yang maha mengetahui tuan-tuan. Sebab tu pada saat kita berada di majlis ilmu, kita diajarkan ada amalan-amalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya pada saat kita berada di alam kubur tidak gelap kubur kita, supaya kita meniti titian as-sirat tidak gelap pandangan kita, supaya pada saat kita berada di titian yang bernama Al-Qantara pun tidak gelap pada saat itu. Ada amalannya. Amalannya apa tuan-tuan dirahmati Allah? Seperti yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar kabira, adad asy-syaf'i wal witri, wa kalimatillahi tammat, at-tayyibat, al-mubarakat, as-salihat. Tiga kali. Yang satu tadi Allahu akbar kabira, adad asy-syaf'i. Kemudian diteruskan dengan la ilaha illallah, adad asy-syaf'i wal witri, wa kalimatillahi tammat, as-salihat, at-tayyibat, al-mubarakat. Tiga kali. Maka apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kata Rasulullah, Allah akan terangkan kuburnya. Tak adalah lampu TNB pada saat kita masuk di alam barzakh tuan-tuan. Di hari akhirat tak ada apa dah, tak seperti yang kita bayangkan di dunia ini, karena sama sekali berbeza. Begitu juga dengan zikir tadi, kalau kita amalkan, maka Allah akan terangi nanti pada saat gelapnya jalan nak menuju ke syurga tu. Allahu akbar. Jadi bab yang keenam tadi namanya babul ikhlas. Ketika kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita dituntut untuk menyembah Allah sahaja, beribadah kepada Allah. Dan daripada ibadah ini Allah nakkan apa? Ikhlas dan benar. Ikhlas kerana Allah, benar mengikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ingatkan diri kita pada saat membaca wa iyyaka nasta'in. Karena kalau bukan Allah yang bagi pertolongan, taufik, hidayah, kita tak akan mampu tuan-tuan. Jangankan nak solat, nak mengucap la ilaha illallah pun kita tak mampu. Subhanallah. Ini yang perlu kita syukuri. Jangan sampai kita tidak dikatakan orang yang bersyukur terhadap nikmat ibadah yang kita buat, tapi kita tak pernah mengucapkan alhamdulillah. Kita tak mengaku, ya Allah, untunglah Engkau berikan aku taufik, ya Allah, dapat solat hari ini, dapat bersedekah hari ini, ya Allah, dapat puasa hari ini, ya Allah, karena Engkau yang bagi pertolongan, ya Allah. Yang pernah saya katakan, kita bincang dulu kenapa pada saat azan, khususnya lafaz hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, kita tidak mengulang lafaz yang sama. Tapi yang Anda baca apa? La haula wala quwata illa billah.
Pada saat bacaan Allahu Akbar kata muazzin, Anda jawab Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, kita jawab asyhadu an la ilaha illallah. Ni ketika baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ada amalan yang paling afdal kalau nak masuk syurga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ampunkan dosa kita. Bukan hanya kita baca asyhadu an la ilaha illallah saja, tapi asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Allah hapuskan dosa kita, tuan-tuan. Tapi kita buat tak? Tak tahu, Ustaz. Terlupa, Ustaz. Bersyukur kepada Allah, hari ini kita diingatkan oleh Allah. Dengar azan, jangan lupa zikir tu. Apa tadi? Ketika baca asyhadu an la ilaha illallah kata azan, Bilal, kita baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin rasula. Asyhadu an la ilaha illallah. Baca lagi asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulah. Ghufirat dhunubu, kata Rasulullah, diampunkan oleh Allah dosa-dosanya. Saya mau tanya, tuan-tuan sudah tahukah ini? Sudah tuan-tuan amalkan? Mohon maaf. Nampaknya sudah, alhamdulillah. Saya kena baik sangka ya, alhamdulillah. Kalau belum, Allah Akbar. Nih, hari ini, malam ini masih ada lagi peluang. Betul, tuan-tuan? Apa yang nak saya sambung pada saat hayya 'alas salah tadi? Ingatkan pada saat kita baca iyyaka nasta'in tu, wa iyyaka nasta'in. Lemah kita, tuan-tuan. Sebab tu Allah nak ingatkan hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. 4 lafaz ni Anda tidak ulang dengan ayat yang sama, tapi kita baca apa? La haula wala quwwata illa billah. Maksudnya apa, tuan-tuan? Ketika Bilal menyuruh, jom, mari salat. Ya Allah, I surrender. Saya mengaku, ya Allah, tak ada daya dan upayaku, ya Allah, untuk mendirikan salat ni, ya Allah, menunaikan salat ni, ya Allah. Lemahnya diriku, ya Allah. Engkaulah yang berikan kekuatan iman kepadaku untuk mendirikan salat ni, ya Allah. Begitu sampai hayya al falah. Sedarkan diri kita yang kita tak mampu dengan melakukan hal itu sendiri kalau bukan dengan pertolongan Allah. Yang ketujuh, bab ad-du'a. Ingatkan diri kita untuk senantiasa berdoa kepada Allah. Banyakkan berdoa kalau nak menjadi kunci atau kita nak bawa kunci membuka pintu syurga nanti. Di dunia ini seberapa banyak kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Namanya bab ad-du'a. Ini pada saat kita baca ihdinas siratal mustaqim. Orang yang tak berdoa, tuan-tuan, ini orang yang sombong. Walladzina yastakbiruna an ibadati, kata Allah. Jadi orang yang sombong daripada beribadah kepadaku, di antara ibadah itu adalah doa. Ad-du'a huwa al-ibadah, kata Rasulullah atau kama qala. Doa itu adalah ibadah. Jadi banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat kita baca ihdinas siratal mustaqim, kita hayati maknanya, kita hayati pemahamannya, tafsirnya, kemudian kita praktiskan di luar salat itu, bahwa kita dituntut untuk banyak-banyak berdoa. Kemudian bab yang ke-8 adalah bab al-iqtida bil arwah at-tayyibah at-tahirah. Itu pintu al-iqtida. Pintu al-iqtida ni maksudnya pintu yang disebut al-iqtida dengan ruh-ruh yang suci dan baik, yaitu pintu contoh yang ditunjukkan oleh Allah melalui rasul-rasul dan juga orang-orang yang beriman kepada rasul tersebut. Inilah namanya ayat yang kita baca, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maknanya pada saat kita menghayati rahasia hikmah di sebalik pintu 8 syurga ni tadi, atau pintu syurga yang 8 ni tadi, ini mengisyaratkan kepada kita
bahwa solat yang kita lakukan itu merupakan mi'raj, merupakan titian yang akan mensampaikan ruh solat kita tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena solat ini bukan hanya zahirnya sahaja Tuan, tapi juga batin, ruh dan zahir, ruh dan jasad. Dan ruh solat itu apa dia tuan-tuan? Khusyuk tu. Itu nyawa bagi salat kita. Kemudian apabila anda selesai daripada membaca surah Al-Fatihah yang mubarak tadi dengan penghayatan dan tadabbur, maka bacalah ayat-ayat yang mudah ataupun ayat-ayat yang anda hafal daripada Al-Quranul Karim. Selepas membaca ayat Al-Quranul Karim selepas Al-Fatihah, rakaat yang pertama dan kedua, khususnya dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, thumma ba'da dhalik. Jadi sedikit saya nak bincang bab fiqh. Kalau salat zuhur, kita biasakan baca Al-Fatihah, selepas Al-Fatihah kita baca ayat. Imam baca ayat kalau salat maghrib. Rakaat kedua pun selepas Al-Fatihah baca ayat. Jadi kalau salat zuhur 4 rakaat. Kita baca Al-Fatihahnya masing-masing. Imam baca sendiri, kita baca sendiri. Selepas imam atau kita baca Al-Fatihah, khususnya pada salat yang sir Al-Fatihahnya seperti asar dan juga zuhur, kalau kita dulu selesai daripada imam bacaan Al-Fatihahnya, kita ada waladdallin, amin, terdengar daripada mic, imam baru baca siratal ladzina. Apa yang kita lakukan tuan-tuan? Sebab kalau kita nak dengar tak komplit, karena disunnahkan perasaan itu sir, maka disunnahkan bagi makmum baca ayat juga. Jadi saya katakan di sini, menurut ulama Syafi'i, membaca ayat selepas Al-Fatihah itu bukan hanya khusus selepas rakaat kedua atau pertama dan kedua sahaja. Maknanya boleh dibaca pada rakaat ketiga dan keempat dalam keadaan yang saya sebutkan tadi. Kalau imam belum habis Al-Fatihah, kita dah selesai, itu maksudnya dalam mazhab Syafi'i sunnahnya daripada kita diam tidak berzikir, maka baca Al-Fatihah, baca surah ataupun ayat apa yang kita ingat. Ini untuk siapa? Bukan imam ya, untuk makmum. Jadi apabila anda selesai membaca surah ataupun ayat daripada Al-Fatihah, selepas Al-Fatihah, maka kembali membaca Allahu Akbar. Kenapa perlu mengulang Allahu Akbar? Ini boleh jadi syaitan akan menyibukkan diri kita lagi, atau juga akan dapat menjadikan kita lalai pada saat kita pergi kepada rukun-rukun yang lainnya dan nak masuk kepada rukun yang berikutnya. Jadi Allahu Akbar ketika nak rukuk, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar sepanjang sujud tu. Jadi tuan-tuan, kenapa disunnahkan dalam mazhab Syafi'i kita baca Allahu Akbar panjang sampai ke sujud? Ini maksudnya bukan karena sunnah panjangnya, tapi supaya tidak kosong perbuatan kita ketika berdiri nak sujud tu, tidak ada langsung ruang yang kosong selain kita isi dengan ibadah, terutamanya dengan zikir tu tadi. Ini salah satu hikmahnya. Kenapa pada saat anda bangun nak berdiri rakaat yang berikutnya Allahu Akbar? Ini yang kita katakan dulu merupakan satu rahasia bahawa salat ini begitu Allah suka, begitu afdal di sisi Allah di antara amalan yang lainnya, karena salat ini merupakan ibadah yang dari awal sampai akhir semua diisi dengan bacaan Al-Quran, doa dan juga zikir. Kalau puasa hanya time-time tertentu mungkin anda berzikir, tapi kalau salat dari rakaat pertama sampailah salam yang pertama itu semua ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bacalah pada saat anda rukuk subhana rabbiyal azim. Maknanya di sini kita nak mengaku di hadapan Allah, ya Allah. Pada saat kita baca subhana rabbiyal azim, ya Allah, engkau merupakan Tuhan yang maha perkasa. Aku merupakan hamba yang hina dan lemah, ya Allah. Saya merupakan hamba yang lemah, ya Allah. Engkau yang maha kuat, ya Allah. Kemudian pada saat kita mengangkat kepala, sami Allahu liman hamidah. Yang ini saya yakin ya anda sudah tahu, bukan dah berdiri lurus baru baca sami Allahu liman hamidah. Ketika nak bangkit tu,
Sami Allahu liman hamidah, lurus Rabbana walakal hamd. Sami Allahu liman hamidah maknanya apa? Allah telah mendengar hambanya memuji Allah. Jadi dalam kitab Hasyiat Al-Bajuri, rupanya pada saat itu satu ketika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu terlambat. Dia masbuk. Pada saat dia sampai dan dia dapat rukuk Rasulullah, maknanya ketika dia sampai Rasulullah masih lagi rukuk dan dia dapat rukuk itu, dia baca alhamdulillah, maka disyariatkanlah kepada Rasulullah sami Allahu liman hamidah. Muhammad, Allah dengar siapa yang telah memuji Allah, yaitu Abu Bakar tersebut. Ini salah satu hikmahnya tuan-tuan. Kemudian selepas kita i'tidal langsung sujud, dan ini tentu kita tahu letakkan 7 anggota sujud. Jadi rukuk ini tuan-tuan, salah satu hikmahnya dalam kitab Hasyiat Al-Bajuri juga saya nakalkan. Kenapa dalam ibadah solat ini ada rukuk? Karena spesialnya umat-umat terdahulu mereka solat tidak ada rukuknya tuan-tuan. Solat umat-umat terdahulu tidak ada rukuknya. Jadi kita umat Rasulullah SAW yang beruntung disyariatkan oleh Allah untuk solat dan ada rukuknya. Dan yang kedua, ketika kita sujud tadi, kenapa beza? Rukuk sekali, tapi kenapa sujud 2 kali? Ini karena rukuk sekali, rukuk tu ini pengakuan kita kepada Allah yang kita ni hamba yang hina. Sujud 2 kali itu tadi, ini maksudnya nak mentakkidkan pengakuan kita tadi, nak menyokong pengakuan kita tadi, yang kita bersaksi kepada Allah bahawa kita ni adalah hamba yang hina. Dan 2 kali juga kenapa sujud perlu 2 kali, rukuk sekali? Ini untuk mengingatkan kita betapa rendah dan hinanya kita di hadapan Allah, nak menyuruh kita ni agar menjadi hamba yang tawadhu', hamba yang humble, hamba yang tidak sombong, hamba yang senantiasa merasa dirinya hina dan lemah, khususnya pada saat kita meletakkan anggota tubuh badan kita yang paling mulia, yaitu muka kita. Jadi kata Imam Ghazali, pada saat kita letakkan dahi muka kita mencium tanah tu, ingatkan diri kita, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ini sunnahnya, 3 kepul tanah. Pada saat ada sesiapa yang meninggal dunia, sahabat atau keluarga kita, pada saat kita berada di pinggir lubang kubur tu, ambil nih 3 kepul tanah, baca 1 kepulan tanah, fiha atau minha khalaqnakum, ambil kepulan kedua, wa fiha nu'idukum, ambil kepulan ketiga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ini sunnahnya tuan-tuan. Suruh anak-anak nanti, suruh mereka juga mensolatkan jenazah kita. Jangan semua orang yang buat, sampai solat jenazah pun tak mampu dia nak buat untuk mak dan ayah. Ya Allah, berpuluh tahun kita didik, anda didik, anda korbankan harta benda masa semua untuk anak. Ya Allah, pada saat akhir berada di dunia ini, anak yang kita berkorban habis untuknya tak mampu menjadi imam salat jenazah bagi kita. Ya Allah, betul tidak wajib tuan-tuan, tetapi ingat, doa anak satu di antara doa yang tidak dihijab oleh Allah. Karena ketika anda membaca pada waktu selepas takbir yang pertama, iaitu yang kedua selepas salawat, yang takbir ketiga tu Allahumma ghafir lahu. Siapa yang berdoa tu? Anak dia. Allahu Akbar. Direct dengan izin Allah. Kalau orang lain belum tentu tuan-tuan, belum tentu lagi langsung termasuk saya. Jadi insya-Allah kita akan teruskan lagi tuan-tuan yang dirahmati Allah kepada pembahasan yang berikutnya pada saat kita bangkit daripada sujud tu. Yang ni juga ada penghayatan yang perlu kita tahu. So saya mohon maaf dalam wasiat bab solat ini saya cakap terus terang agak panjang ya pembicaraannya. Jadi kita bukan nak ligan pun silabus, tapi apa yang paling penting kita nak faham dan hayati setiap wasiat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Dan insya-Allah pada minggu hadapan kita akan bincang pula tadi sujud, kemudian bagaimana dengan i'tidal, apa penghayatan yang perlu kita lakukan pada saat kita i'tidal, dan juga membaca at-tahiyyatu. InsyaAllah kita akan ulas pada minggu hadapan. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ikhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.